Ich glaube, es gibt niemanden hier, der nachfühlen könnte, was ich jetzt fühle. Zu sprechen in diesem wunderbaren Lecture Hall ist something, ist irgendetwas fast Unmögliches. Ich habe Victor noch nicht gekannt und er ist im Konzentrationslager zurückgekommen und seinen ersten Vortrag hat er hier gehalten. En esta sala fue en la que Viktor Frankl habló por primera vez después de ser liberado de los campos de concentración y habló precisamente en contra del concepto de culpa colectiva. Yo en esos momentos no le conocía personalmente y tal vez fue casualidad o fue Dios el que nos juntó más tarde en la policlínica donde nos conocimos. Ich hatte keine Ahnung, wer Viktor Frankl ist, er hatte keine Ahnung, wer Elie Spink ist. Aber ich glaube, es war vom ersten Moment an eine große Liebe. Ja? Ich hätte nie geglaubt, dass so etwas menschenmöglich ist. Aber anscheinend hat sich der liebe Gott etwas gedacht dabei, als er eine Christin und einen Juden zusammengeführt hat. Cuando le encontré por primera vez, yo no sabía quién era Viktor Frankl, él no sabía quién era Eleonore Schmidt. Fue un gran amor desde el primer momento. Yo no pensaba que podía ser posible un amor así, pero debía ser cosa de Dios también que lograra que hubiera un tan gran amor entre un judío y una cristiana. Eine wirklich fast, wie es mir viele Leute gesagt haben, eine Jahrhundert-Ehe wurde. Und irgendwie wurde es fast zu einer solchen großen Gemeinschaft. Nadie podía esperar que de ese encuentro, se llegara a convertir en un amor y en un matrimonio casi centenario, como efectivamente llegó a ser. Ich musste viel lernen. Aber was ich gelernt habe, hat mich geprägt für mein ganzes Leben. Ich wurde der Mensch, der ich heute bin. Und solange ich lebe, werde ich dankbar sein dafür. Tuve que aprender mucho, lo que aprendí me marcó y toda mi vida estaré agradecida de ese aprendizaje. Ich will Sie nicht lange aufhalten mit meiner persönlichen Story. Ich möchte nur sagen, dass es eine jeder Tag unserer Ehe war für beide von uns ein Geschenk. No les quiero entretener demasiado con mi historia personal, pero lo que sí que les quiero decir es que cada día de mi vida fue un regalo. Ich muss mich auch bedanken bei meiner Tochter, bei meinem Schwiegersohn, die Enkelkinder, die Urenkel hat er nicht mehr kennengelernt. Aber ohne die Familie wäre Viktor Frankl wahrscheinlich nicht der Viktor Frankl, hätte er nicht bleiben können, der Viktor Frankl, der er geblieben ist. Die haben ihn sehr bereichert. Quiero dar las gracias a mi hija, a mi yerno, a mis nietos, a mis bisnietos que Viktor no tuvo la oportunidad de conocer, porque sin esa familia él no hubiera llegado a ser quien fue. Ich könnte noch stundenlang hier stehen und Ihnen erzählen über unser Leben. Und es war ein interessantes Leben. Wir haben x-mal die Welt umkreist, in allen Erdteilen. Es war hochinteressant. Aber das wissen zum Teil ja ohnehin die Leute. So möchte ich eigentlich abschließen das Ganze, denn Sie sind nicht so interessiert daran. Solange ich lebe, werde ich jeden Tag dankbar sein für dieses Leben. Vom Beginn an, geboren zu werden als ein bettelarmes Kind, macht einen sehr reich und sehr stark. Und die Ehe mit Viktor, ich sehe es jetzt als ein Geschenk vom Himmel. Ich weiß, der liebe Gott muss sich was gedacht haben, wie er uns beide zusammengeführt hat. Podría estar horas hablando de esta vida que he tenido, que ha sido una vida muy interesante. Hemos dado
hemos viajado muchísimo, hemos dado la vuelta al mundo en varias ocasiones con tanto viaje. Pero lo que sí que quiero decir, porque eso en parte ya lo saben ustedes, lo que sí querría decir es que estoy agradecida por cada día de mi vida desde el nacimiento, desde que nací como una niña muy pobre. No hay día que no dé las gracias por esto que me fue dado y también por esta relación tan tan especial que tuve con Víctor, y que Dios debió pensar alguna cosa con nosotros al juntarnos. Wenn ich Ihnen als uralte Frau einen Rat geben darf, machen Sie, nützen Sie jede Minute Ihres Lebens. Kommt nie wieder. Und man stirbt einfacher und gefasster und dankbarer, wenn man sagen kann, at least ich habe versucht, was Gutes zu tun in meinem Leben. Man macht ohnehin ununterbrochen Fehler. Aber man soll es versuchen. Ich habe es versucht zu versuchen. Ich weiß, es ist sicherlich daneben gegangen. Aber ich bin dankbar für das Leben und es gibt mir heute eine Gelegenheit, mich bei so vielen Menschen im ganzen Erdball Danke zu sagen. Sie haben bereichert unser Leben. Ich finde keine Worte dazu. Si puedo darles un consejo como una señora de una cierta edad, les diría que aprovechen cada minuto de su vida. Yo estoy agradecida por cada minuto, cada instante de mi vida, porque así también estoy más preparada para el día de la muerte. Uno también se enfrenta al momento final mejor si ha vivido. Y también es muy importante para mí agradecer a todas aquellas personas que han enriquecido mi vida y que han estado conmigo en esos instantes. So bleibt mir eigentlich nur noch Ihnen allen und die vielen Freunde, die hier sitzen, zu danken, the bottom of my heart. You have enriched both our lives, Victor's and my life. And you see, in meinem hohen Alter, ich denke mit unendlicher Dankbarkeit an mein Leben zurück. Und für mich war es ein Glück und eine Ehre, als bettelarmes Kind aufgewachsen zu sein. Und to wind up, that I know very prominent people throughout the whole world. And all this, I have to thank Viktor Frankl. Without Viktor Frankl, I never would have become what I am now. And I wish you all the best, and I thank you from the bottom of my heart what you are planning to do and to keep logotherapy alive. I only can say thank you and the best to all of you. Me queda solo agradecer a todos los amigos desde el fondo de mi corazón. Habéis enriquecido la vida de ambos, la de Víctor y la mía. Pienso con infinito agradecimiento en mi vida pasada. Para mí fue una suerte y un honor haber crecido como una niña muy pobre y haber llegado a conocer a tanta gente en todo el mundo. Y todo esto fue posible gracias a Víctor Frankl. La sociedad iberoamericana, recordando las palabras de Víctor Frankl cuando dijo: para el calor que acompaña a la luz y que lo siga siempre, para que este calor de toda América me acompañe a también.